Амар сайн, манай харагшад! ТВ-Ком субаг адалганда үдэрэй һонин. Студи соо Людмила Намжилон. Буряад Уласта ба хүршэ орон нютагуудаар боложо байһан үйлэ хэрэгүүдтэй танилсуулхамнай. Улаан-Үдэ хотын зүблэлэй сесси дээрэ горсоведэй хороонуудай түрүүлэгшэдые шэнээр һунгаба. Хэн ямар тушаалтай болобоб, энээн тухай манай сюжет. Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй ажалда хубилалтанууд болобо. Депутадууд хорооной түрүүлэгшэнэрые шэнээр һунгаба. Ушар юуб гэхэдэ, аяар долоон һунгамалнууд Арадай Хуралда ошобо. Геннадий Бадмаев, Саян Бальжиров, Вадим Бредни, Елена Вахрушкинова, Денис Гармаев, Долгор Нарбоева ба Анатолий Сахнов гэгшэд. Хотын зүблэлэй түрүүлэгшэ Чимит Бальжинимаев Арадай Хуралай депутадуудые амаршалаад, хотын захиргаан, засаг дарга, хотын зүблэл булта таанартай хамтаржа, ажалаа бүри эршэдүүлхэбди гэбэ. Экономикын ба мүнгэ санганай асуудалнуудаар хороониие Долгор Нарбоева хүтэлдэг байгаа. Тэрэнэй орондо Дмитрий Путилин томилогдобо. Харин социальна асуудалнуудаар хороониие Денис Гармаевай орондо Денис Егоров хүтэлхэ болобо. Танай этигэл найдабариие харюулха гэжэ оролдохоб. Хотын ажабайдалые бүри һайнаар болгохобди гэжэ Денис Егоров хэлэбэ. Улаан-Үдэ хотын зүблэл соо һунгамалнуудай тоо үсөөн болобо. Мэдээжэ депутадууд Арадай Хуралда ошоо. Энээнһээ боложо горсоведэй ажал доройтохогүй ха юм. Мүнөө хотын округуудаар ажал ябуулагдаһаар байна. Хүн зоной захяа дүүргэхэ гэжэ Улаан-Үдэ хотын зүблэлэй һунгамалнууд ехэ оролдоно. Үдэрэй һонин. Баргажанай аймагай Үрөө тосхондо фонтан бии болобо. «Хотын оршон байдал» гэжэ нацпроектын хүсөөр тэрэ баригдаба ха юм. Хүдөө нютагай һонин тухай манай сюжет. Үрөө нютагта ажаһуугшад фонтантай болоһойбди гэжэ һанаа хүсэлөө мэдүүлхэдэнь, компетенциин түбэй мэргэжэлтэд этигээгүй бэлэй. Энэ түбэй хүтэлэгшэ Ирина Хандаевагай хэлэһээр, нютагаархидай хүсэл ехэ байжа, энэ хэрэг бүтэбэ. Бидэнэр арсаһан байгаабди, теэд 2 жэлэй туршада фонтан баригдаба ха юм гэбэ. Уһа эрьюулдэг тоног түхеэрэмжэ бэлэн болобо, хажуудань һандалинууд табигдаба, ябаган харгынууд хэгдэбэ. Баярай оршондо фонтанай нээлгэ болобо. Үшөө дууладаг болоһой гэжэ нютагаархид хүсэлөө мэдүүлнэ. Үрөөгэй һомоной засаг дарга Анатолий Елшинэй хэлэһээр, энэ фонтанаа бүри гоё болгохобди, байтараа дууладагшье болохо, зүгөөр мүнгэн лэ хэрэгтэй гэбэ. Баргажанай аймагта бэшэшье барилганууд болоно. Ерэһэн айлшад анхаралтайгаар ажал хэрэгүүдые шэнжэлнэ. Мне не понравилось вот сетчатое ограждение. Дети проходят там, допустим, и раз, руками могут зацепиться. Тем более здесь получается как бы плинтус, да, или как получается? Здесь как-то надо было выровнять, я считаю, чтобы свободный доступ прошёл. Ну, и вот дети могут здесь пораниться руками, порвать куртки. Хүл бүмбэгөөр наадаха талмай дээрэ ворота хаалга батаар табигдаагүй. Тэндэ бетон буруугаар шудхагдаа, монтаж харюугаар хэгдээ гэхэ мэтэ дутуу дундуунууд бии. Хүдөө нютагуудаар аюулгүй байдалай дүримүүд эбдэгдэнэ. Жэшээнь, нааданай талмайтай шанха зэргэлээд һандалинууд табяатай. Үгы гэбэл иимэ талмайнуудые хэрэгтэй хэрэггүй газар хэжэрхиһэн байдаг. Ирина Нандаева энээн тухай мүн лэ нэмэжэ хэлэбэ. Хурамхаанай аймагай Могойто һомоной засаг дарга Татьяна Гаськова мүнөө «1000 талмай» гэжэ программын ёһоор хүүгэдэй наадаха газарнууд бии болоно. Бидэ өөһэдөө олон юумэ мэдэнэгүйбди, жэшээнь, барилгашадта ямар эрилтэнүүдые табиха ёһотойбибди гэжэ. Тиибэшье ГОСТ-ын эрилтэдэ таарахаар баригдаха ёһотой гэжэ мэдэнэбди гэбэ. Мүнөөдэр эндэ сугларһан һомоной дарганар бүтээгдэһэн ажалай шанар яажа шалгахаб, гүрэнэй мүнгэ яажа зүбөөр хэрэглэхэб гэхэ мэтэ асуудалнуудаар хөөрэлдэбэ гээшэ. Үдэрэй һонин. Ноябриин 1-һээ ноябриин 5 болотор Улаан-Үдэдэ классическа хатарай фестиваль болохонь. Энэ наадам буряадай баледэй алдарта зүжэгшэд Лариса Сахьянова ба Пётр Абашеевэй дурасхаалда зорюулагдана гээшэ. Буряад баледэй алдарта хатаршад Лариса Сахьянова ба Пётр Абашеев гэгшэд бэлиг талаангаараа орон нютагаа суурхуулаа гэжэ мэдээжэ. Тэдэнэрэй дурасхаалда фестиваль үнгэрдэг заншал бии. 5 жэлэй туршада нэгэ удаа болодог наадам 2023 ондо Буряад Уласай тогтоһоор 100 жэлэй ойдо зорюулагдаба. Ноябрь һарада болохо энэ фестивальда Россиин мэдээжэ театрнууд хабаадаха. Москвагай Большой театр, Станиславскиин ба Немирович-Данченкын нэрэмжэтэ театр, Новосибирскын опера болон баледэй театр, Мариинска театр, Кремлиин балет гэхэ мэтэ томо театрнуудай зүжэгшэд буряад тайзан дээрэ хатарха. Тиигээд лэ бидэ ехэ баяртай байнабди, что энэ 100 жэлэй Бурятия мүнөө энэ баяр ябуулжа байна. Тиигээд энэ программа соо орожо, энэ фестивальмнай томо ехэ боложо байна. Тиигээд лэ энэ фестиваль соомнай олон критикнүүд ерэжэ, энэ бүхы манай спектакльнуудые хаража байха. Тиигээд лэ бүхы хүнүүдые урижа байнабди, биледэмнай манай сайт дээрэ худалдажа байна, тиигээд ерэжэ абагты, ерэжэ харагты гэжэ зорюулнабди. Энэ наадамда Россиин мэдээжэ театральна шүүмжэлэгшэд уригданхай. Баледэй саашанхи хүгжэлтэ тухай удхатай хөөрэлдөөн болохо. Театрай ахамад балетмейстер, Россиин габьяата артист Баярта Дамбаевай хэлэһээр, эгээл түрүүшын үдэр «Ромео и Джульетта» гэжэ зүжэгөөр эхилхэбди. Тэндэ Большой театрай мэдээжэ зүжэгшэн Денис Редькин ба прима-балерина Элеонора Севенарт гэгшэд гол рольнуудые гүйсэдхэхэ. Ноябриин 2-то «Дон Кихот» харуулхабди гэбэ. Ноябриин 5-да томо гала-концерт болохо. Тэндэ Россиин баледэй одод, тэдэнэрэй тоодо Яхатһаа, Красноярскһаа, Монголһоо ерэһэн одод хабаадаха. Театрай сайт соо ороод гү, али кассаһаа билет абажа болохо. Мүн Пушкинская картаар орожо болохо юм байна. Үдэрэй һонин. Хитадта намарай һайндэр эхилжэ, айл аха дүүнэр олоороо сугларжа, амтатай хоол бэлдэнэ. Үдэшэ болоходо 15-най һара хаража баярладаг заншалтай юм. CGTN телесубагай бэлдэһэн сюжет харая. Найман үдэрэй туршада үргэлжэлдэг намарай һайндэрэй үедэ элдэб компанинууд олзо оршотойгоор хүдэлдэг юм. Жэшээнь, 15-най һарые харахын тула агаарай онгосодо һууха аяншалагшадай тоо олон болоно. Сарюун һайхан һара хүнэй нюдэндэ бүри дүтэ болоһон шэнги. Хитадай авиакомпанинууд эгээл энэ үдэрнүүдтэ 620 гаран рейснүүдые хэбэ гээшэ. Самолёт сооһоо харахада, һара ямар гоёор харагданаб даа, эгээ хажуудашни шэнги. Газарһаа иимээр үзэгдэхэгүй, холо болоно, ехэ һонирхолтой байна. Саргал һайхан һара адаглажа хараха дуратайшуул Хитадай эгээл хойто зүгтэ оршодог Хэйлунцзян можын Мохэ нютаг ерэдэг. Үдэшын 7 сагһаа һүниин тэг болотор 15-най һара хаража, тэдэнэр жаргадаг гээшэ. Холойрын нютагуудһаа фото зураашад, аяншалагшад олоороо ерэдэг. Эндэ хүйтэншэг, оройдоол 10 градус. Тиибэшье саргал сагаан һара олоной анхарал татана. Сагаан һарые дэлхэйн алишье талаһаа харахада гоё. Тиибэшье эгээл эндэ һарамнай бүри гоёор туяараһан шэнги болоно. 15-най һарын толондо Хитадай ниислэл Бээжэн хотын ресторанууд олзо оршотойгоор хүдэлнэ. Уянгата хүгжэм, амтатай эдеэ хоол, сонхоор малайһан һара. Хүнэй сэдьхэл номгоржо, һайхан бодолнууд түрэнэ. Мүнөөдэр 40 хүн хонходожо, үдэшын хоол захяа. Бэшэ үдэрнүүдтэ ороходоо хоёр дахин үлүү хүнүүд суглархань гээшэ. Эгээл энэ үдэрнүүдтэ Бээжэн хотын ресторануудаар хүн зон гэр бүлөөрөө, айл аймагаараа сугларна. Урдахи жэлнүүдтэ ороходоо тэдэнэрэй тоо 125 процентээр ургаа. Үшөө тиихэдэ 15-най һарые шэнжэлхэ дуратайшуул Шанхай хотын Метавселенная парк ошожо, юрэ бусын аяншалгада хабаадаха аргатай. Нэгэ сагай туршада хүнүүд хэдэн мянган жэлэй садатай сагаан сайхан һара ямар шэнжэ шарайтай байгааб гэжэ үзэхэ болоно. Эгээл энэ үдэрнүүдтэ аха дүүнэр, түрэл саданар амтатай пряник бэлдэжэ, сайгаа уужа һуухадаа, 15-най һара хаража дүүрэн баясана. Иигэжэ урданай ёһо заншалнууд мүнөө үеын арга боломжонуудтай нэгэдэжэ, арад зондо урма баяр, олзо хэшэг асарна гээшэ. Үдэрэй һонин CGTN телесубагай туһаламжаар. «Сахилгаан» гэжэ гаршагтай дамжуулгадамнай мүнөөдэр залуу эдэбхитэн, Буряадай гүрэнэй университедэй оюутан Инга Чимитова хабаадана. Нёдондо жэл манай дамжуулгада хабаадалсаһан юм. Сайн байна. Сайн байна. За, Инга, университедтэтнай юун һонин болоноб гэжэ хөөрэжэ үгыт. Мүнөө энэ октябриин 2-һоо 25 болотор буряад хэлэнэй үдэрнүүд гэһэн ехэ һургуулимнай һайндэр үнгэржэ байна. Эдэ үдэрнүүд соо элдэб һонирхолтой хэмжээ ябуулганууд үнгэргэхэ гэжэ соносхогдонхой. Юун һонин болохоб гэжэ хэлээ һаа, багшын болон залан хүтэлэгшын жэлдэ зорюулагданхай «Буряад шүлэгөө уншая» гэһэн улас хоорондын челлендж-конкурс эмхидхэгдэхэ. Хэд эндэ хабаадаха аргатайб гэхэдэ, 9-дэхи, 11-дэхи болотор ангиин һурагшад ба оюутад. Үшөө юун һонин болохоб гэхэдэ, «Инновационные технологии обучения бурятскому языку в дошкольных образовательных организациях. Опыт реализации» гэһэн улас хоорондын методическа семинар үнгэрхэ. Буряад Уласай, Эрхүү можын, Үбэр Байгалай хизаарай багшанар эндэ бэеэ туршажа хабаадаха аргатай байна. Тиигээд эдээнһээ гадна үшөө олон элдэб янзын хэмжээ ябуулганууд үнгэрхэ байна. Тиигээд бидэ хүн бүхэниие эндэ бэеэ туршажа хабаадахыетнай уринабди. Зэ. Үшөө ямар проектнүүдтэ хабааданабта? Тиимэһээ та профсоюзай эдэбхитэн гээшэт. Профсоюзай хүсэн хэр ябажа байнаб гэжэ хөөрэжэ үгыт. Урда хойно мүнөө ямар проектнүүдтэ хабаадаха гэжэ хэлээ һаа, мүнөө энэ октябрь һарада би хоёр трамвайн экскурси һургуулиин үхибүүдтэ үнгэргэхэб. Энэ мүнөө буряад хэлэнэй һара үнгэржэ байна хадань, экскурсимнай баһал буряад хэлэн дээрэ үнгэрхэ, тиимэ. Хэн энээниие эмхидхэнэб гээшэб гэхэдэ, буряад хэлэ хүгжөөхын талаар улас түрын түб эмхидхэнэ. Тиигээд профсоюз тухай хэлэхэ болоо һаа, манай энэ Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ ехэ һургуулидамнай оюутадай профсоюз ехэл туһа хэнэ байна. Юу хэнэб гээшэб гэжэ хэлээ һаа, мүнгэнэй талаар гэхэ гү, стипенди, байрын талаар гү, ехэл туһал хэжэ байдаг оюутадта. Хажуугаарнь һара бүхэндэ оюутад элдэб янзын һонирхолтой хэмжээ ябуулгануудые, мастер-класс юухэндые хэдэг. Тиимэ. Зэ, һонин лэ ажалтай байнат. Хүн гээшэ бүхы наһаараа шэнэ юумэндэ һурадаг юм, тиимэ гү? Үшөө юундэ һурахаб гэжэ һананабта, тиимэһээ юун тухай, юун гэхэ, мүрөөдэнэбта, мүрөөдэнэб гэхэдэ мечтаете. Мечтаете. Зэ. Би мүнөө университедтэ хитад хэлэ үзэжэ байнаб. Тиигээд хажуугаарнь үшөө монгол хэлэ шудалха гэжэ һанаатай байнаб. Тиигээд нэгэ хэзээб даа баһа Хитад ба Монгол гүрэнэй туристнуудтай хүдэлхэ ехэ дуратай байнаб. Тиигээд та тон зүб хэлэнэт, хүн бүхэн бүхэли наһаараа шэнэ юумэ үзэжэ байдаг ха юм даа. Тиимэһээ би энэ бакалавриат дүүргээд, саашаа магистратура орохо гэжэ түсэб өөртөө табяад байнаб. Магистратура ямар юундэ һураха? Би мүнөө туризмда һурана, но юун, манай буряад хэлэнэй, Буряад гүрэнэй ехэ һургуулидамнай туризм гэжэ үгы байна магистратура. Тиимэһээ үгы һаа, монгол юумэндэ ороо һаа гэжэ туршаха гэжэ һанажа байнаб. Зэ, бэрхэ. Өөр тухайгаа нэгэ заа хөөрыт даа, хаанахибта, ямар һургуули дүүргээбта, университедээ дүүргээд хаана һурахаа һананабта гэжэ хөөрэжэ үгыт. Би хадаа Үбэр Байгалай хизаарай Агын аймагай һайхан Сахюурта нютагһаа гаргабалтайб. 2020 ондо Сахюуртын дунда һургуули дүүргэһэн би. Тиигээд энэ мүнөө Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дүрбэдэхи шатын оюутан болоод ябанаб. Направление хэлэхэм, туризм. Тиигээд энэ һуралсалай хажуугаар би мүнөө хүдэлжэ байнаб. Хэнээр бэ гэхэдэ, менеджер по бронированию номеров. Тиигээд энэ ажал намда ехэ дүтэ байна, ехэ һонирхолтой байна. Юундэб гэхэдэ, энэ баһал туризмтай холбоотой гээшэб даа. Тиигээд саашадаа баһал энэ туризмын талаар гээд хүдэлхэ дуратай байнаб. Ородоор хэлэхэ һаа, продолжать развиваться в индустрии туризма. Зэ. Иигээд буряад хэлэ уһан гоёор хэлэжэ байна, буряад хэлэ. Буряад хэлэнтнай иигээд туһална гээшэ гү танда энэ танай ажал дээрэтнай? Минии һанахада, ехэ туһатай байна. Юундэб гэхэдэ, нэгэдэхи шатаһаа элдэб янзын хэмжээ ябуулганда, мүрысөөндэ хабаадажа, олон нүхэдтэй болооб, ехэ мэдэхэ болооб. Минии һанахада, ехэ туһална даа. хэрэгтэй буряад хэлэмнай, тиимэ гү? Тон зүб. Тон зүб. Зэ, хүндэтэ, иигээд дамжуулгада ерэһэндэтнай ехэ баяртай байнабди, тиимэһээ нарандань адли харуулһан һарадал адли тунгалаг ябыт даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Баярлаа, баярлаа. Баярлаа. Саг гээшэ сахилгаан мэтэ түргэн хубилна. Муу юумые даража, һайн юумые үргэжэ ябая. Уулзатараа баяртай.